မင်္ဂလာသုတ် အထုပ်ပါက မြတ်စွာဘုရား မင်္ဂလာတရား မဟောကြားမီ ရှေးအဖို့ကပင် လောက၌ မင်္ဂလာပြဿနာ ပေါ်ပေါက်လျက်ရှိနေပါသည်။ လောက၌ နှစ်သက်ဖွယ်အကောင်းဟု အသိအမှတ်ပြုထားအပ်သော အာရုံငါးပါး ကာမဂုဏ်တရားများ ရှိနေခဲ့ရာ အချို့က မျက်စိဖြင့်မြင်ရသော နှစ်သက်ဖွယ် အဆင်းမျိုးစုံ ရူပါရုံတွေကို မင်္ဂလာဟု ပြောဆိုကြပါတယ်။ အချို့က နားဖြင့်ကြားရသော နှစ်သက်ဖွယ် အသံမျိုးစုံ သဒ္ဒါရုံတွေကို မင်္ဂလာဟု ပြောဆိုကြပါတယ်။ အချို့က အနံ့မျိုးစုံ ဂန္ဓာရုံ၊ အချို့က အရသာမျိုးစုံ ရသာရုံ၊ အချို့က အတွေ့အထိမျိုးစုံ ဖောဋ္ဌာပ္ပရုံတွေကို မင်္ဂလာဟု ပြောဆိုနေကြပါတယ်။ တဦးအယူအဆကို တဦးက လက်မခံ၊ တဦးကို တဦးလည်း သဘောပေါက်နားလည်အောင် ရှင်းမပြနိုင်ကြဘဲ ငြင်းခုံမစဲ ဖြစ်နေကြရာ ထိုမင်္ဂလာပြဿနာမှာ လူပြည်၌သာမက နတ်ပြည်ဗြဟ္မာပြည်များသို့ပင် ဂယက်ရိုက်ခါ မင်္ဂလာကို ကြံစည်ကြရင်း နတ်ဗြဟ္မာတွေလည်း သုံးမျိုးကွဲခဲ့ရပေသည်။ ထိုပြဿနာမှာ 12 နှစ်ကြာအောင် မပြေမလည်ဖြစ်ခဲ့ရာ 12 နှစ်လွန်မြောက်သောအခါ တာဝတိံသာနတ်တို့က ထိုပြဿနာကို သိကြားမင်းထံတင်ပြ၍ အဖြေပေးရန် တောင်းပန်ကြသောကြောင့် သိကြားမင်းက မြတ်စွာဘုရားထံ လျှောက်ထားရန် နတ်သားတစ်ပါးကို တာဝန်လွှဲအပ်ပြီးကာ မိမိနှင့်အတူတကွ နတ်အများပါ မင်္ဂလာတရားနာကြားရန် မြတ်စွာဘုရားထံ ရောက်လာကြပြီး တာဝန်ပေးအပ်သော နတ်သား၏ လျှောက်ထားချက်အရ မြတ်စွာဘုရား မင်္ဂလာတရားတော်ကို ဟောကြားတော်မူခဲ့ပါသည်။ ထိုဟောကြားတော်မူအပ်သော မင်္ဂလာတရားတော်သည်ကား Yaṃ maṅgalaṃ dvādasāhi cintayittu sadevakā, buddhānaṃ nādikessanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā buddhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, Anavajjāni kammāni, etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā, majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu, etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca, santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna, sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ရတနာသုတ် အထုပ္ပက။ အခါတစ်ပါး ဝေသာလီပြည်၌ မိုးခေါင်၍ ကောက်ပဲသီးနှံများ ပျက်စီးမှုကြောင့် အစာရှားပါး ငတ်မွတ်ခေါင်းပါးခြင်းဘေး ကြုံသောအခါ ဆင်းရဲသားများစွာ သေကြေပျက်စီးရလေ၏။ လူသေကောင်တွေ မြို့ပြင်မှာ ပစ်ထားကြရာ ထိုလူသေအနံ့များကြောင့် မြို့တွင်းသို့ ဘီလူးများ ဝင်ရောက်ခဲ့၍ လူများ ပိုမိုသေဆုံးကြရပြန်၏။ မကောင်းသော အနံ့ဆိုးများကြောင့် ပလွေရောဂါ စသည်များကဲ့သို့ ကူးစက်ပြန့်ပွားတတ်သော အဟိဝါတခေါ်သော ရောဂါတစ်မျိုးလည်း နောက်ထပ်တစ်ဖန် ဖြစ်လာပြန်၍ အများအပြား သေကြေပျက်စီးကြရပြန်၏။ ထိုအခါ လူအများသည် ငါတို့တိုင်းပြည်မှာ မင်းခုနှစ်ဆက်တိုင်အောင် ဤကဲ့သို့သော ဘေးမျိုး မကြုံခဲ့ဘူး။ ရှင်ဘုရင် တရားမစောင့်သောကြောင့် ဖြစ်လေသလောဟု ရှင်ဘုရင်ထံ လျှောက်ထားကြသည်ရှိသော် ဘုရင်မင်းမြတ်ကြီးလည်း ပရိသတ်အများကို စည်းဝေးစေ၍ မိမိအပေါ် အပြစ်ရှာစေတော်မူလေ၏။ ရှင်ဘုရင်၌ မည်သည့်အပြစ်များ မတွေ့ရသောအခါ ဘယ်နည်းဘယ်ပုံ ပြုရမည်ကို တိုင်ပင်ဆွေးနွေးကြသည်ရှိသော် အချို့က ဒိဋ္ဌိဆရာကြီး ခြောက်ယောက်တို့အား ပင့်ရန် အကြံပေးကြ၍၊ အချို့က မြတ်စွာဘုရားကို ပင့်ရန် အကြံပေးကြ၏။ နောက်ဆုံး၌ မြတ်စွာဘုရားကို ပင့်ရန် အားလုံးသဘောတူကြပြီးလျှင် လိတ်ဆဝီမင်းနှစ်ယောက်အား နောက်ပါများနှင့်အတူ စေလွှတ်လျှောက်ထားစေခဲ့ရာ မြတ်စွာဘုရားလည်း ဝေသာလီပြည်သို့ ကြွလာတော်မူခဲ့၏။ မြတ်စွာဘုရား ကြွရောက်တော်မူလာသောအခါ သိကြားမင်းနှင့်တကွ တန်ခိုးကြီးနတ်များလည်း ရောက်လာကြ၍ ဘီလူးများ ထွက်ပြေးကြရ၏။ မြတ်စွာဘုရားသည် အရှင်အာနန္ဒာအား ရတနာသုတ်ပရိတ်တော်ကို သင်ပေး၍ ရွတ်ဆိုစေခဲ့ရာ ဝေသာလီပြည် တံတိုင်းသုံးထပ်တို့အကြားအဝယ် ညဉ့်သုံးယံပတ်လုံး အရှင်အာနန္ဒာ၏ ရွတ်ဆိုမှုကြောင့် ဘီလူးများ အကုန်ထွက်ပြေးကြ၏။ ဘီလူးများကုန်လျှင်ပင် လူတွေအားလုံး ရောဂါတွေ ပျောက်ငြိမ်းခဲ့ရာ လူတွေအားလုံး ထွက်လာကြပြီးလျှင် မြို့လယ်လွှတ်ရုံးကို မွမ်းမံပြင်ဆင်ကာ မြတ်စွာဘုရားကို ပင့်ဆောင်ကြ၏။ မြတ်စွာဘုရားလည်း ထိုလွှတ်ရုံး၌ စုဝေးရောက်လာကြကုန်သော လူနတ်ပရိသတ်တို့အား ရတဏသုတ်ပရိတ်တရားတော်ကို ဟောကြားတော်မူလေ၏။ ထိုဟောကြားတော်မူအပ်သော ရတဏသုတ်ပရိတ်တော်သည်ကား Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāparissāge, lokatthacariyañca taṭṭhacariyaṃ buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkapavattanaṃ nava lokuttaradhammeti, sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasacchāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasacchāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tadāvudhā dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မေတ္တာသုတ် အတ္ထုပ္ပက အခါတစ်ပါး ရဟန်း 500 တို့သည် မြတ်စွာဘုရားထံမှ လျောက်ပတ်သော ကမ္မဋ္ဌာန်းကို ယူပြီးလျှင် ဟိမဝန္တာနှင့် တစ်စပ်တည်း တည်နေသော တောအုပ်တစ်ခုသို့ ဝင်ရောက်ကာ သစ်ပင်ရင်းများ၌ တရားအားထုတ်နေကြ၏။ ထိုရဟန်းတော်တို့၏ သီလတန်ခိုးကြောင့် သစ်ပင်များရှိ နတ်တို့မှာ သစ်ပင်ရင်း၌ မနေဝံ့ကြဘဲ ကလေးများကို လက်ဆွဲကာ လှည့်လည်နေကြရကုန်၏။ တစ်နေ့ပြန်နိုး တစ်နေ့ပြန်နိုးနှင့် စောင့်နေခဲ့ရာ ရဟန်းများ မပြန်ကြတော့မည်ကို သိရ၍ မနေဝံ့အောင် ညဉ့်အခါ ကြောက်မက်ဖွယ် အဆင်းအသံများ ပြကာ ခြောက်လှန့်ကြလေတော့၏။ ထိုအကြောင်းကြောင့် ရဟန်းများ ထိတ်လန့်ကြ၍ ရောဂါအမျိုးမျိုးဖြစ်ကာ သမာဓိမရ ဖြစ်ကြ၍ မိမိတို့ ဤအရပ်မှာ မနေသင့်ဟု ဆုံးဖြတ်ပြီးလျှင် ဘုရားရှင်ထံ ပြန်ကြွလာ၍ ဤအကြောင်းကို လျှောက်ထားကြ၏။ မြတ်စွာဘုရားလည်း ဤရဟန်းများ ထိုနေရင်းအရပ်မှ လွဲ၍ သပ္ပါယဖြစ်ရန် အခြားအရပ် မရှိဟု မြင်တော်မူ၍ ထိုအရပ်သို့ပင် ပြန်လည်နေကြရန် မိန့်တော်မူပြီးလျှင် ဤမေတ္တာသုတ်ကို ကမ္မဋ္ဌာန်းအလို့ငှာ၎င်း၊ အကာအကွယ် အရံအတားအလို့ငှာ၎င်း သင်ကြားပေးတော်မူခဲ့၏။ ရဟန်းတော်များလည်း ပြန်လာကြပြီးလျှင် ဘုရားရှင်သင်ပေးညွှန်ကြားအပ်သည့်အတိုင်း မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုလျက် မေတ္တာဘာဝနာကို ပွားများကြရာ နတ်များက ချစ်မြတ်နိုးကြကုန်လျက် ဝဋ်ကြီးဝဋ်ငယ်များကိုပင် ပြုလုပ်စောင့်ရှောက်ကြ၏။ ထိုရဟန်းတော်များလည်း မေတ္တာဘာဝနာကိုပွား၍ ထိုမေတ္တာတရားကို အခြေခံကာ ဝိပဿနာတရားအားထုတ်ခြင်းဖြင့် ဝါတွင်းမှာပင် ရဟန္တာအဖြစ်သို့ အားလုံးရောက်ကြကုန်လျက် သီတင်းကျွတ်လပြည့် မဟာပဝါရဏနေ့၌ ဝိသုတ္တိပဝါရဏကို ပြုကြရလေကုန်၏။ ထိုမေတ္တာသုတ်ပရိတ်တော်ကား Yatthānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhisevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ.